Lily Estefan, presume lo grande y hermosa que está su sobrinita a los 6 meses de nacida. En diciembre de 2023, Lily Estefan compartió su gran felicidad al anunciar que se convirtió en tía de una pequeñita, llamada Sienna Michelle, la hijita de su hermano Juan, quien está que no cabe de la emoción, con el arribo de su hermosa muñequita. Desde entonces la presentadora de El Gordo y la Flaca no ha parado de contar cada detalle y mostrar a la nueva integrante de su dinastía. Y ahora, que la nueva integrante de la familia cumplió 6 meses de nacida, la presentadora no dudó en presumir lo mucho que ha crecido esta linda princesita, así que sorprendió a sus seguidores, al publicar un carrusel de imágenes en las que demostró que la bebita es la adoración de la familia, y en el que pudimos apreciar lo mucho que ha crecido esta hermosa Benita. Lo mejor de la semana, con esta cosita bella que ya tiene 6 meses, y cada día se pone más bella y divertida, no hay mejor manera de pasar la noche, fue el texto con el que Lily Estefan acompañó el post en el que se puede apreciar lo grande y hermosa que está Sienna Michelle. Sin duda alguna, los Estefan son una de las familias más queridas del espectáculo, además de que han echado raíces en Miami, y cada vez hay más integrantes. Y es que el pasado 8 de diciembre, Lily Estefan no pudo contener su emoción, y confirmó la llegada de un nuevo bebé a su familia, una noticia que anunció con la frase, "Los milagros existen", además de que mostró una galería de fotos desde el hospital, y del momento justo en que Sienna llegó al mundo. A un mes del nacimiento de Sienna Michelle, la presentadora de El Gordo y la Flaca, quiso volver a compartir su alegría, y mostró una tierna foto de la nueva integrante de su familia. Estefan recurrió a sus historias de Instagram, para subir una instantánea en la que la pequeñita aparece en primer plano, y con un lindo y coordinado atuendo. Lily acompañó la foto con el mensaje, "La sobrina cumpliendo un mes. Tan bella mi Sienna Michelle", así que la postal derritió de ternura a sus seguidores.